¿Qué onda amigos? ¿Cómo están? Ustedes no están para saberlo ni yo para contarlo, pero esta es la tercera vez que grabamos este video y esta vez sí salió bien. Bueno, el video que vamos a ver el día de hoy es del pedal de Reverb Atmosphere, que es de la marca Hoyo. Antes de iniciar con el video te recuerdo que nos ayudas mucho suscribiéndote y dejando tu poderosísimo like aquí abajo. También te recuerdo que estamos cambiándonos ya de local y ahora sí, ya se los juro, esta vez sí, ya terminamos. Ya este va a ser el fondo que van a ver, quizá las guitarras no van a ser siempre las mismas porque se van a ir moviendo. Esperemos que se vayan vendiendo todas. Este es un pedal que es de reverb, sí, pero no lo veas tanto así como un reverb tan versátil al tener tantos tipos de reverb. Yo no lo consideraría así. Yo creo que tiene como 2 o 3 que sí pueden ayudarte para casi cualquier cosa, pero los demás son muy específicos y, como bien lo dice su nombre del pedal, son muy atmosféricos. Ya los vas a poder ir escuchando cada uno de ellos. Toqué distintas cosas para que te des una idea. Como que me inspiré mucho del sonido que estaba escuchando y fue lo primero que se me ocurrió, cada una de las cosas que estuve tocando. Y pues sí, me incliné más hacia las situaciones atmosféricas, más que para una rítmica o algo rítmico, melódico, no lo sé. Aunque los últimos reverbs, porque esta vez lo probé de abajo para arriba, sí que vendrían siendo los primeros, pues como que sí me dieron esa sensación. En la parte de arriba tenemos el mix, que esa es la que nos va a ayudar, este de acá, ese es el que nos va a combinar el qué tanto queremos que entre la señal de la guitarra y qué tanto queremos que la empape el reverb. Del otro lado tenemos el decay, que es la caída del reverb. En la parte de abajo tenemos todos los tipos de reverbs, que son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 reverbs. Tenemos ahí tono y modulación. El de tono me pareció un muy buen recurso para agregarle agudos o quitarle agudos a tu efecto. Cool. Y el de mod es una modulación, el cual te va a empapar un poco más la señal. Se entiende mejor cuando lo escuchas. Por último, abajo tenemos la opción de trail, que es como la colita del efecto, es decir, que yo puedo activar ese trail y cuando apague el pedal va a seguir sonando si es lo que quiero. Si yo quiero que cuando apague el pedal el reverb muera, entonces tendré que apagar el trail.
Y listo, en resumen, ese es el Atmosphere. No sé qué te pareció a ti. Déjanos aquí abajo en los comentarios si te gustó el sonido de este pedal, si también crees que es muy atmosférico como ellos lo dicen que es y como nosotros aquí también pensamos que lo es. Déjanos también abajo en los comentarios qué otros pedales te gustaría ver en esta sección. Y pues nada, ven a visitarnos para que puedas escuchar cómo suena el pedal, para que sepas cómo se escuchan estas guitarras y también para que conozcas el nuevo local que estamos inaugurándolo. Aún no se ha hecho la inauguración oficial, o al menos no en el momento en que se está realizando este video, pero tú date una vuelta. Listo amigos, nos estamos viendo la próxima semana con un nuevo video. Cuídate.